L'infidélité est-elle une fatalité? Une fatalité? Un truc qui nous tomberait dessus, comme ça, comme dans les tragédies grecques, qu'on n'aurait pas décidé? Enfin, soyons sérieux 2 minutes. Nous sommes responsables de nos actes et l'infidélité, c'est mal. Point. C'est très vilain d'être infidèle. C'est infâme et c'est révoltant. Infâme, révoltant. N'empêche, depuis la nuit des temps, on trompe, on trahit, on ment. Trahir, trahir, telle est ma passion. Trahir depuis, telle est ma seule raison. Commençons par rendre hommage aux infidèles. Eux au moins ont été capables de s'engager. Pour trahir sa parole, il faut déjà l'avoir donnée, et c'est pas tout à fait rien. Je te promets la clé des secrets de mon âme. Je te promets la vie de mes rires, mes larmes. Oui mais voilà, celui qui promet un jour n'est pas le même toujours. Nous changeons, nous évoluons, nous nous transformons. Dans ce monde, rien n'est stable et nous ne sommes pas plus stables que le monde. Fidèle, fidèle, pourquoi rester fidèle quand tout change et s'en va sans regret? Alors oui, l'infidélité est une tragédie parce qu'elle ne peut de toute façon pas être évitée. Peut-on être fidèle à soi-même sans trahir celui que nous avons été? Peut-on être fidèle à l'autre sans nous trahir nous-mêmes? Si l'infidélité est une tragédie, la fidélité est parfois une sinistre comédie bourgeoise qui confine à la paresse intellectuelle. Si je te suis fidèle, c'est pas par amour, c'est que la bagatelle compliquerait mes jours. Non mais franchement, si la fidélité, ça consiste à rester comme un petit toutou, à attendre que la vie se passe, ça fait pas rêver non plus. Mieux vaut être fidèle à soi-même et foncer. Tu vas bien trop vite, mon chéri, on risque d'avoir des ennuis. Oh oui, c'est sûrement ce que pensent aussi les deux motards qui nous poursuivent. Voilà pour l'amour, et quid de la politique? À qui être fidèle? À ses idées? À ses électeurs? À ses alliés politiques? Bon, d'accord, vous avez conquis le pouvoir à gauche. Mais si vous pensez qu'on gouverne mieux à droite? En politique, l'infidélité, ça fait partie du métier. Mourir pour des idées, l'idée est excellente. Moi, j'ai failli mourir de ne l'avoir pas eue. Au fond, admettre l'infidélité en politique ou en amour, c'est se mettre résolument du côté du réel. Et c'est une vraie vertu. Et en même temps, renoncer à la fidélité, c'est renoncer à ce qui fait la grandeur de l'homme, son sens de l'absolu, son sens du sacré. Alors, si l'infidélité est une tragédie, faisons comme les héros grecs, battons-nous jusqu'au bout contre le cours du destin. La fidélité, c'est précisément parce qu'elle est quasi impossible à atteindre que nous avons le devoir de la viser. Vise